Bro, kita akan merakit mesin mobil Xenia ya. Ini 1003. Pastikan sebelum merakit cuci dulu ya barangnya. Seperti ini crankshaftnya harus dicuci dengan bersih, lubang-lubang disemprot. Jangan sampai ada tai besi ya, karena ini dibubut. Nah, ini udah bersih semua dari blok. Jika udah bersih, saatnya kita tuangkan oli dulu ya. Ini di bagian metal duduknya. Habis itu kita poles ya. Poles merata. Jangan lupa ngopi bro, biar nggak salah paham. Habis ini kita pasang metal duduknya. Ini metal duduknya ya. Untuk pemasangannya itu di metal ini ada dua bagian. Ini kan ada yang ada lubang. Ini di bagian blok sini ada lubangnya. Ini harus yang ada lubang nih duduk di blok. Jangan sampai kebalik bro. Nanti kebalik tambah naik olinya bro. Nah ini kan ada dua bagian metalnya bro, bisa dilihat ya. Nah ini tidak ada lubang, yang ini ada lubang, yang tidak ada lubang ini di sini. Nah untuk penahan crankshaft ini tidak ada lubang, pasangnya di sini. Yang ada lubang ini di blok, karena di sini ada lubang oli ya.
lupa kasih oli lagi bro, biar nanti sebelum dinyalakan oli belum naik, jadi metalnya aman, awet. Karena ada putaran gesekan ya waktu kita pertama starter. Karena kita pasang crankshaftnya, pastikan bersih ya. Ini belakang roda gila. Oh ya, metal bulannya bro, metal bulannya kita pasang juga, hampir ketinggalan nih bro. Metal bulannya ini ada coakan, ini bagian luar ya, bukan ngadap di blok gini ya. Pemasangannya bukan gini, ini kan blok. Nah ini harus gini, ini bagian luar, bagian ngadapnya di crankshaft sini. Nah, bagian di sini ngadap yang ada coakan. Ini metal bulannya. Baru kita pasang. Nah ini baru kita pasang nih. Ini penahan crankshaftnya. Ini yang metal duduknya itu enggak ada lubang. Nah seperti ini metal duduknya enggak ada lubang kan. Nah ini pun enggak ada lubang di sini masuknya. Nah untuk pemasangan keduduk crankshaft ini jangan sampai kebalik bro, ini kan ada tanda panah, panahnya ini nggak ada di depannya, bagian puli ini ada nomornya 1 2 3. Pemasangan yang benar ya seperti itu bro.
kita udah seperti ini, baru kita kunci bro. Ini ada baut 14 ya kanannya, kita masukkan rata dulu ya, jangan sampai selek nih, harus pas. Pastikan bautnya itu bersih, cuci. Pastikan semuanya masuk ke lubangnya bro. Nah, kunci dulu pakai tangan ya. Selesai kita kunci pakai tangan, kita kuatkan merata. Terusnya kita momen pakai Newton meter tekanan bautnya ya. Kita kuatkan dulu ya, sedang-sedang aja dulu.
Kita putar dulu crankshaftnya bro ya, dijepit enggak, kalau ngejepit takutnya bengkok ya. Ternyata putar pakai tangan udah enak ya. Saatnya kita momen ya, kita kasih pertama itu 3 kilo paling kecil. Ini kita kasih 3 kilo dulu ya, sekarang yang paling kecil. Kita rata semua 3 kilo. Naik lagi ya. Mati bro. Sekarang masih lembut ya. Nah, ini baru ya, berarti crankshaftnya aman. Biasa dia ngejepit bro kalau melenting atau bengkok, makin kuat dikunci makin melenting. Kita tambah lagi. Oke, lagi ya. Oke, dengan dok. Oke, dengan bro ya. Nah, putarannya harus seperti ini bro.
Ini baru kita tambah ukuran derajat bro. Dari kita tambah 45 derajat ya mas bro. Oke bro, pemasangan ini selesai bro. Ini yang vektornya. Jadi kita buka buat nyuci, kita letak besinya bro. Pastikan linernya bersih. Pasir-pasir. Ini pistonnya, kita pasang ringnya dulu. Ini kita geserkan dulu ya. Ini ada mekan. Sebelum pemasangan ring atau beli ring baru, itu pastikan ya, kalau anda buka itu kan ada kode nih 2N, berarti ini ring nomor 2 ya. Nah, kalau yang ini kan ada top 1, nah, ada kodenya top 1, itu berarti ring yang pertama atau yang disebut ring kompresi. Nah ini 3N, ada kodenya 3 ya, ada tulisannya 3, ini berarti ring oli. Nah, ini di bawah.
yang merah dulu ya. Ini 3-1 nomor pertama, number 1. Nah, untuk pemasangan ring itu pastikan di sini ini ada titik top, ini ngadapnya ke atas. Contoh nih yang gini kan, nah ini di atas sini ya, yang atasnya ngadap ke sini tuh, ada, nampak enggak, ada tulisan T. Nah, jangan sampai dibalik, nanti tak masuk, nanti bocor kalau dia kalau dibalik. Jangan lupa kasih oli dulu pistonnya, secukupnya saja. Nomor 1 dulu pasang. Untuk pemasangan ringnya hati-hati ya, biasa patah. Nah ini yang hitam nih, ke baris kedua. Baris nomor 3. Jangan lupa bro, jaga kebersihan. Mobil juga perlu bersih, apalagi kita manusia. Jangan buang sampah sembarangan. Nah kalau bersih itu dipandang tuh enak bro. Yang bersih apanya dulu? Pikiran, muka apa kotor gitu. Nah ini ring olinya. Sini ini paling sensitif bro ya, tipis dia ringnya. Kalau pemasangan ring olinya mau hati-hati. Salah-salah biasa patah tuh. Udah seperti ini, kita belakang satu.
Pastikan pertemuan ring ini jangan sampai ketemu ya. Nah, kita pasang metalnya, ini metal jalan namanya, itu nempelnya di sini ada noknya, nok ketemu. Bisa kita pasang dulu, pasang semua metal. Sebelum pemasangan tangan piston, pastikan kalau udah diganti, ini kan diganti piston baru nih bro ya, pastikan tak usah serat ya, pistonnya itu harus mainnya tuh gini, lembut, jangan sampai serat keras, nanti mesinnya nyala sih nyala, cuma kayak pencang karena tangannya goyang apa serat. Nah di sini kan ada noknya nih bro, nanti ini metalnya gini, nah tuh yang ini ketemu sini gini ya, tapi kasih oli dulu. Pastikan linernya dikasih oli semuanya, nanti kita gosok, kita putar-putar. Nah kita benar ini.
selesai baru kita pasang. Jangan lupa ngisi dulu bro.